ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင် သူတော်စင်ပေါင်းတို့တတွေ ရောင်းပန်ဝယ်ပန်လာလို့ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တနေ့တခြားတည်ရလာကဲ့သို့ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွဲသွဲတို့မှလည်းပဲ လွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကြည်သန်သမှုအာရုံပြုလို့ ဦးဇင်းကမေတ္တာကရုဏာရှိထားကဖြင့် ဘုန်းတော်ကွန်ချာဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Saddhammo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဂုဏ်တော်ကွန်ချပါဠိတော်မြတ်ပြီ။ ဤသို့ပြုရာမြတ်ပုညကို ပြစ်မှုမကမြတ်လ ကျေးဇူးဂုဏ်အထူးတွင် ရှိကြပေသည်။ နှစ်ထွေမိဘမြတ်လဆရာ ပြည်ရွာသစ်နှင့် ပြည့်ရှင်မင်းများ သိကြားမင်းလယမရာဇာ ငရဲရွာမင်းသခင်ကို အိမ်ကျောင်းသိမ်းဇရပ် တောတောင်မြတ်တွေ မြို့ရွာပြည်ပသာသနာဆောင်ကျက် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းနှင့် အဟောင်းဘဝတော်စံကြားသည့် မိဘဆရာညာတကာများ ဘိုးဘွားတဖျား ပြိတ္တာအဟောင်း တိုင်တန်းရှင်ပေါင်းဟုဆိုအပ်သော လုံးစုံသောသတ္တဝါတို့အား အမျှအမျှပေးဝေငှပါကုန်၏။ အလုံးသောသတ္တဝါတို့သည် ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာကကို အမျှရကြကုန်သည်ဖြစ်၍၊ နတ်၌ဖြစ်သောချမ်းသာသုခဝဝါတို့ကို သုံးဆောင်ခံစားဆန်းစားနိုင်ကြပါစေကုန်သော။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။